Wasobo choliobokebwa nomination bekiama kia UDA nigo baikasa maga chama nene yikiama ikyo Hustler Center imi muchu Nairobi eliokoegwa certificate chabo egatia bali baikororo ngamo nomubunge bwe constituency ya South Mugirango musike Silvana Sosoro na abandi abange kurwase ya Kisii na bwego county ya Nyamira mago tenga rere twachirega Hustler Center go pick certificate chaito chia nomination go fly chi ticket tia UDA ari Kisii aiga ntobwate oyo gochikorane Borabu constituency kare Nyamira mo engineer tobwate mo wakiri nere okobori nere kurubonchari constituency na bande mbaro bagenda kunya go sign rigu ndarwate ya kwanza nga UDA Kisii county tobwate aspirant every constituency tiangireri bageri ko bakwanya bamintaba Gusii ase mwabe tambuya mure igo na bere no mogoko umogoroboyo iga mugasoiga konyore certificate ya nomination kwese kiama kiane kia UDA ke guchigotokonya ko ba ase timu ile ko bori chikura na ko wagere chikura stariki kiano mutinyo nane na go kira singe party ya UDA yebangire kabisa yebekirange kogenda ko umirana bari baminto bari chipati chinde elinde tokore competition abana inji baminto banyamira banyore chance yo gachoro murai umo senator ogochikomureka buno oboteneri boko ase county igo nyegenete nganya sai kagwanja abantu baminto mbandigereri mbanga okoboko mboyomo bwabaria gocha gotwara popularity rimbo atari na moroche chi percentage rimbo ataria eritari lisha diskiri chikoroki mundu tago kwana totara tenanere tor kaningo bwate chinguru ando utamire mapema wono nonte ni inaria independent abantu mbwate kurumagari omaite bonchari ne tanganita ase oko register abantu na UDA itari leadership skills itari koroki na abantu mbare magaito omaite ntuntori go force abantu batobwati ebintu togo kwana emintu okora na bikogera abantu batobwatia intundo bwati problem nonde bwenzi na bwate problem na intuntori kumangana tialala ose tibim into mangana ito kazi ni kazi ndo bwati bintu binde bingeigo tokwenda sabantu bare tobasabe kurangora ntobati violence ndori korwa nionde ndori kora monde